RVA a ngai thuzui u le naute, Misiangthote cih thulu nuai pan Misiangtho Rita tangthu hong hawmkhia nuam ing. Misiangtho Rita-te pen Italy gam Umbria ah teng uh hi. Rita a nu le a pate in amau a sih khit ciangin a tanu uh muan le suan nei loin amah bek a om ding lunghimawh uh ahih manin Rita kum 12 a phak ciangin tangval khat tawh kitengsak uh hi. A lawmpa tawh a kiten kum 18 sungin tapa nih nei uh hi. Pasian thu a upna hangin Rita a pasal in zahpihin simmawh bawl lua ahih manin a nuntakna sungah nopsakna nei ngei lo hi. A diakdiakin zu a kham ciangin poisia pen hi. A tapa nih tawh Rita nisimin kikhawm uh a, Missa a ngai den uh hi. Pasian bek muangin thu ngen den ahih manin a thungetna Topan a dawng hi. A pasal a gamtat hong kikhel a, a innkuan sung uh hong nop mahmah hi. A beisa hun a mi tawh a kilem lohna hangin Rita pasal mi khutlumin a si hi. A tapate gel in a pa a thatte tungah a pa phu la-in a that kik sawm uh hi. Tua ahih manin Rita a lunghimawh mahmah hi. A tate gel in mawhna lianpi bawl a meikuangpi sung a tun ding uh sangin sisak baih zaw in ci-in Pasian kiangah thu a ngen hi. Topa in a thungetna dawng a, a tate gel mawhna lian a bawl ma-un a si uh hi. Amaute gel meikuangpi sung tung lo ding uh ahih manin Rita nuam mahmah a, Pasian deihna sangsiamin lungdam a ko hi. Rita a pasal le a tate a sih khit ciangin Pasian na nakpitakin sep ding hong khentat a, Augustinian sister sangah lut theih nading phalna a ngen hi. Amah nupi khinsa meigong khat ahih manin tua sangah kisang lo hi. Aman thunget hanciam semsem a, tua ahih manin a belh ding hong om ta hi. Saint Augustine le Tolentino khua pan Saint Nicholas, Saint John the Baptist te Rita inn ah hong pai uh a, Augustinian sister sangah amah a paipih uh hi. Tua sister sang huang hoihtakin a ki-umcip bikbek hi a, a dai kongkhakpi uh zong limtakin a kikalh ahi hi. Ahi zongin amaute a pai uh ciangin kongkhakpite Pasian vangliatna tawh hong kihong a, a meivakte uh zong hong tang mahmah hi. Rita a sungah lut a khukdinin thu a ngen hi. Sisterte zong hong pai uh a, thupiangte a dong uh hi. Rita in a thupiang khempeuh a gen ciangin sisterte in a sister puante uh la Rita silhsak pah uh a, amau tawh a omkhawm uh hi. Rita in hih zahtaka lian Pasian thuphate bangci thuk kik ding cih a ngaihsunsun hi. Marches khua Saint James thugente phawkin Topa Jesu thuak gimna lak pan khat amah a thuaksak nadingin Pasian kiangah thu ngenin a thum hi. Tua laitakin Topa Jesu lutunga lingkual pan ling khat in Rita taltang hong sun hi. Tua huna kipan amah in nakpitak natna hong thuak hi. Tua ling in a sutna hong sawt semsem ciangin namsia mahmah ahih manin a gamla mun khatah amah kituam koih ta hi. Kum 76 a phak hun a sih ding ni thum in a sap ciangin amah vehin a hehnem dingin Topa Jesu le Tonu Maria hong pai uh hi. Rita a sih khit vantung gam a lut ciangin ama omna lui inn deih sung hong namtui mahmah a, biakinn dakte zong kuama tum kuama sat lohpi-in hong ging ziazia hi. 1627 kum ciangin Pope Urban giatna in Rita misiangtho suak hi ci-in tangko hi. Rita luang zong a sih khit kum 150 a cin ciangin muat loin na om hi. Misiangtho Rita in a sih khit ciangin na lamdang tampi laka cinate zong damsak hi. A mit mahmah uh tawh a va mu mite genna ah khat veivei ciangin Misiangtho Rita mittangte hak zel hi ci uh hi. Kum tampi khit ciangin a luang zong ama thu-in amah le amah kihei-in a langlam na nga zel hi ci-in kigen hi. Misiangtho Rita pen innkuan sung buaina tuamtuamte le thuman lopi a simmawhna a thuakte a huh misiangtho ahi hi. Misiangtho Rita aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.